Gubernur Aceh kecelakaan bak Wing Itangen. Bak Wing Itangen di Alam Sutera. Ini tempat elit. Di saat ureuëng Aceh uroe nyoe butuh pemimpin, kemudian gobnyan jak Wing Itangen di Jakarta. Kecelakaan. Watée kecelakaan, hana tatuoh kiban kejadian, sehingga tateupeue tinggai ka patah fa. Ka payah mé rumoh sakét RSCM, Rumah Sakit Cipto. Kemudian sampai uroe nyoe hana bukti nyang takalon gobnyan di rumoh sakét. Nyan gohlom talakée hasil ronsen bahwa gobnyan patah fa. Uroe nyoe kon tacuriga bahwa hana tapatéh na musibah, tapatéh. Tetapi karena ka sering ka padum-padum kejadian lagée kasus long covid, uroe nyan sampai berminggu-minggu sakét, sehingga publik bertanya, "Pat Pak Gubernur, kiban kondisi Pak Gubernur?" Hana tatuoh. Uroe nyoe ka lom kejadian di Jakarta. Jadi di Jakarta, bak Wing Itangen ka reubah, kiban kejadian hana tatuoh. Yang jelas, Gubernur Aceh ka patah fa, tapi kiban kronologi kejadian, kiban keadaan nyang seubeuna jih uroe nyoe geutanyoe hana tateupeue. Nyoe kheueh nyang menjadi tanda tanya rayeuk bak ureuëng Aceh, kiban kronologi kejadian, kiban kondisi Pak Nova sampai uroe nyoe, sehingga bék bertanya-tanya, karena rakyat Aceh mantong peduli keu gubernur. Jadi peureulée teupeue kondisi Pak Nova uroe nyoe kiban. Nyan persoalan. Jadi, tulonglah ureuëng-ureuëng nyang toe-toe ngon Pak Nova, nyang toe-toe deungon lingkungan pemerintah, aci neusampaikan informasi nyang jelas, nyang meyakinkan, nyang jitamong dalam logika ulée rakyat Aceh. Peue seubeuna jih nyang teujadi bak Gubernur Aceh, Nova Iriansyah, sehingga bék na curiga-curiga ureuëng teuhadab Pak Nova. Jadi, meunyoe beutôi-beutôi memang Pak Nova uroe nyoe ka musibah, talakée doa ureuëng Aceh uroe nyoe beugeulakée doa Pak Nova segera pulih, sehat kembali, beujeuet geujalankan pemerintahan dengan jroh dan gét. Jadi, tulông sampaikan informasi yang resmi. Na humas, kemudian na juru bicara pemerintah, kemudian na pihak-pihak laén, pihak keluarga mungkin. Aci sampaikan beujelas informasi peue nyang teujadi bak Nova Iriansyah. Nyan nyang kamoe harapkan, uroe nyoe bék lé neumeu'en mie-mie ngon tikoh, tetapi neujelaskan nyang seubeuna jih supaya rakyat Aceh nyoe bék gabuek bak hana mupeue. Karena wajar ureuëng uroe nyoe jitanyong, karena gobnyan sidroe peumimpin, sidroe gubernur, hana wakil. Aneuk bayangkan mantong, na gubernur mantong, roda pemerintahan Aceh uroe nyoe rusak, reuloh. Neubayangkan uroe nyoe gubernur hana, wakil hana, sekda lalée keudroe, kepala dinas ka idrop baroe, Perkim, kemudian le isu-isu laén, APBA, silpa cukup jai. Kiban cara uroe nyoe teujadi di Aceh nyang meutuwah nyoe? Nyoe kheueh nyang kamoe harapkan, supaya neuheuntikan keudeh meunyoe beutôi-beutôi memang nyan sandiwara, meunyoe beutôi-beutôi nyan hanya sebagai lakon, ka jeuet taheuntikan. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.